Fatih Bey yaklaşık olarak 7 aydan beri horlama protezini kullanıyor. Kendisinin çok büyük sıkıntıları vardı. Aynen. Hemen soralım, tedavi nasıl gidiyor horlama protezinde? Şu anda çok güzel gidiyor, çok memnunuz. Yani, Mesela sizin için en büyük avantajı ne oldu horlama protezinin? ya tekrar kendime geldim. Çok enerjik hissediyorum ve daha yani uykum gelmiyor hiç. Gün içerisinde uyku haliniz Gün bitti. içerisinde uykum gelmiyor. Gece alıyorum, yeterli oluyor. Tamam. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet.